geutanyoe wajib kita ucapkan ijab kabul nyan. Wajib. Bagaimana cara ucapkannya? Ya, na nyang paling lengkap, na nyang paling pendek. Paling lengkap bagaimana? Telah kujualkan barang ini dengan harga 20.000 kepadamu. Maka kita yang membeli ka lôn teurimong. Nyan cara paling lengkap. Tapi kalau cara paling tidak lengkap, ya, barang keudroe péng lôn, ka habéh. Mang geutanyoe peue takheun? Qabiltu, ka lôn teurimong. Nyan. Pertanyaannya, apakah itu wajib, Teungku? Itu wajib. Seluruh ulama ittifaq berkenaan tentang jual beli harus pakai ijab kabul. Tapi kon mandum lé. Na jual beli yang disebut dengan jual beli tak harus pakai akad. Jual beli permen. Ya, contoh jual beli permen. Hai, sineuk permen. Apa pakai ijab kabul? Itu khilafiah ulama. Na ulama kheun, hana payah lé meunyoe ijab kabul lagèe nyan. Tapasoe ban Honda, ban angén, angén Honda. Jadi pasal juk péng kali. Ya, jadi terkait tentang rincian jual beli peue mantong nyang jeuet tapakai sebagai ijab kabul, pakai akad atau tidak, nyan mandum na penjelasan dalam kitab-kitab rayeuk. Tapi yang jelas, yang keuneuk lôn tuan sampaikan adalah jual beli yang berharga memang barangnya itu harus pakai akad. Ya, akad. Nyang kan lagèe nyan cit ikeu lé kitab Mir'atut Thullab, beuna akad jual beli. Syarat jual beli juga harus ada akad. Bah lamah badu baru tapelajari, kan? Na teuingat, ya? Harus pakai akad. Ya, kah. Empat harus seumayang sidroe, ya. Bah? Dari Ibu Fintana Ikhtiara. Ya. Ureueng gala blang atau lampôh kiban huköm, Abuya? Ureueng susah geupeugala tanoh, lalu ureueng na péng gala dan geucok hasé bak tanoh nyang geugala nyan, bahkan harus geutuboh sesuai permintaan ureueng nyang gala. Kiban huköm nyan, Abuya? Untuk ureueng peugala tanoh. Nyan teungoh susah kadang peugala tanoh, di ureueng gala, geutueng manfaat bak tanoh gala nyan. Bahkan geujok limit watèe untuk tuboh mantong ukeue. Ha, mana pernah neudeungoe nyan, ada nyang cok manfaat, Bang, ya. Ya. Berarti peugala tanoh, eh? Ya. Peugala tanoh nyan selama memang na izin daripada yang pemilik tanoh nyan, hana masalah jih. Selama na izin dari pemilik tanoh. Karena kan peugala nyan kan berpotensi juga ada merusak. Ya, contoh lé. Peugala Honda. Honda meunyoe tapeugala, tapakai na potensi merusak. Kan? Potensi merusak. Kemudian yang kedua, potensi berkurang harga, kan? Kecuali meuh lé, meunyoe meuh hana kurang harga. Maka meunyoe lagèe nyang kejadian, nyan hanjeuet. Itu haram hukumnya. Apabila dipakai manfaatnya sehingga merusak barang. Ka, Teungku. Na nyang model hana merusak barang, Teungku. Apa boleh? Boleh, tapi itu pendapat ulama yang sedikit daripada pendapat ulama yang ittifaq. Ittifaq arti sepakat ulama hanjeuet pakai barang yang sedang dipeugala. Meunyoe bahasa laén peue peugala nyan? Gadai, maksud laén, ya. Gadai, maksud bahasa laén. Ka, cok kesimpulan. Apa hukumnya, Teungku, orang yang mengambil manfaat gadai yang sedang dalam gadainya? Itu tidak dibolehkan. Pertama, kenapa tidak bolehkan? Dapat merusak, ya, dari ain barang itu yang statusnya bukan dijual, tapi status gadai. Ka? Pakon hanjeuet? Karena terjadi penipuan. Honda tapeugala, tapakai meuseu Honda nyan. Ka reuloh kan singoh, "Abang, nyoe Honda lôn." Ha, kan? "Lôn nyoe lôn peugala, Bang, kon droen pakai. Nyoe berarti ka reuloh, nyoe bayeue, Bang." Ya kan? Itu nyan le penipuan nyang model lagèe nyan. Ya. Man Teungku peugah meunoe jeuet, nyang pat nyan apabila memang barangnya itu, ya, tidak rusak watèe tapakai. Na nyang model lagèe nyan. Sawah na meurusak. Ya, tapi nyan khilafiah ulama. Lôn hana muphom, mungkin bak mazhab laén jeuet. Tapi ittifaq ulama geutanyoe, mazhab Syafi'i tidak boleh dipakai. Ya, manfaatnya hana pakai. Ya. Ya, tanoh blang, ya. Memang dalam dengar ada pakai. Lanjut, ya. Hana ikhlas, cuma karena han geubri izin, hana han geugala. Walaupun pakai syarat apapun. Ya, kecuali status lagèe Teungku bunoe, memang na izin dari pemilik. Dipeugah lé dari pemilik, pakai jubah hana peue lah. Sementara nyan laén mungkin. Nyan laén, hukumnya laén. Mungkin dah kalon kon lagèe nyan. Keu bab bloe dia. Ujuk bantas lom, bèk neutuboh ilèe kalon woe. Ya. Nyan hana itong baju penghasilan. Nyan tuboh jih sadum ngon otak jalan tu. Ha? Kiban? Oh, hanjeuet cit dah. Hanjeuet, hanjeuet. Kom dalam keadaan gadai kan? Hanjeuet dah, hanjeuet cok manfaat. Tapi jinoe berarti mandum-mandum ureueng gala lagèe kejadian nyang kon lagèe bak hukum ya. Iyalah. Ureueng takalon jinoe mandum meunan. Jadi lagèe nyoe, bèk peuneng tanyoe, mengenai gadai, gadai boleh hukumnya. Yang tak boleh menggunakan manfaat dari gadai. Nyan hanjeuet. Tapi na izin je, Bang. Meunyoe na izin nyan laén hukum teuk nyan. Walaupun na padub boh hukum yang memang teuk hanjeuet. Walau sudah diberi izin, ya, nyan sampai telusuri lom teuk. Nyan le lom teuk pembahasan-pembahasan. Berkenaan tentang pembahasan bagi hasil, kiban. Berarti dua boh poin, beh. Poin yang pertama, hanjeuet tapakai barang yang manfaat yang sedang digadai. Nyang ka itifak berarti. Yang kedua, boleh dipakai apabila na izin mandum dari yang peugadai nyan. Ka, boleh nyan kon mandum boleh langsung-langsung boleh. Tatamong lom hukum nyan na rincian lom tu hukum dalam nyan. Kiban maksud jih Teungku, oke lah, boleh ada izin dari pemilik barang dipakai manfaat. Teuk dalam nyan kan na lom teuk kerja sama kiban, bagi hasil kiban, masalah untuk bantuan barang laén, lagèe sawah kan na bantuan barang laén, peue barang laén, ie, peue lom, ya, ata grek nyan dan sebagainya dan seterusnya. Nyan teuk na hukum-hukum droe lom. Pajan watèe jih, nyan na hukum-hukum droe lom teuk. Man Teungku peuneng kamoe nunggu. Ha, meunyoe peuneng berarti cok hukum pertama ju hanjeuet. Hanjeuet berarti cok manfaat-manfaat dari barang gadai. Nyan ka habéh, ya? Ka habéh, ya? Habéh. Nyan ka. Oh, kiban salah saboh contoh in sama harga. Kiban salah saboh contoh in sama harga sama boleh. Emas. Emas sama-sama harga, sama-sama ain. Status sama, kecuali mungkin ka meujampu nyan laén kan. Hai emas ka meujampu dengan perak atau tembaga. Perak, perak, sama-sama. Ya. Meunyoe sapi, hana nyang sama tang sapi, walaupun sama bentuk tetap badan jih beda. Ha, jadi barang yang betul-betul sama tak sama. Meuh. Ha, meuh ya, meuh. Meunyoe asli beh, meunyoe asli, meunyoe jampu. Ha, hana sama lé.